Qhov xov xwm kuv yuav tham no yuav los tham txog peb niam txiv tub mus hlawv liaj hlawv teb thiaj li rau kub hnyiab thiab tau tuag lawm. Yog ntawd nej sawv daws los mloog saib vim li cas lawv ho hlawv teb ua li cas lawv thiaj li tau tuag tag. Nws kuj yog ib qhov uas tu siab kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tsis ntev hnub tag los no, muaj peb niam tub, lawv los mus hlawv teb rau tom teb. Lub sij hawm no tshav ntuj kub kub thiab liaj teb los yeej qhuav kis nkuav xwb. Yog li ob niam txiv no lawv thiaj li coj ib tug me nyuam muaj li 7 xyoo lawv los mus hlawv teb. Lub sij hawm lawv mus txog tom teb lawv yeej maj mam hlawv xwb. Tus me nyuam thiab tus leej niam ces nyob rau ntawm ntug teb muaj ntsis mus rau pem luam teb lawm. Tus leej txiv nws mus rau sab ntug teb tod muaj ntsis nqis rau nram qab teb. Lub sij hawm thaum lawv hlawv ntawd ces lawv yeej yog zis ib qho ib qho mus xwb, tiam sis zoo li cuag tsis muaj txoj moo. Ib nim pliag ntshis ntawd cua txawm cia li hlob hlob kawg nkaus li. Cov nplaim taws uas ntawm tus leej txiv nws hlawv nram qab teb los ntawd mas nws yeej tuaj nplaim ntwg xwb. Tus leej txiv hu nrov nrov kom tus leej niam thiab tus me nyuam khiav, tiam sis vim yog cua hlob dhau thiab suav taws hlob dhau lawm es tus leej niam thiab tus me nyuam tsis hnov li. Lub sij hawm thaum ntawd ib nyuag pliag ntshis tus leej niam pom tau cov suav taws nws ces hlob heev tuaj, nws thiaj li puag tus me nyuam khiav. Tiam sis vim tus me nyuam no nws me heev, hnub nyoog qhov muaj li 7 xyoo xwb, ces lawv yeej khiav tsis dim li. Thiab vim hais tias cov khaub cov tsuag ntawd los ntau kawg nkaus vim lawv muab luaj rau av ces tsis yooj yim dhia. Yog li ntawd tus leej txiv pom tau tus leej niam thiab tus me nyuam khiav tsis dhau, tus leej txiv thiaj li los pab thiab los puag tus me nyuam, tiam sis lub sij hawm thaum ntawd cov nplaim taws ntawd hlob kawg nkaus li. Tus leej txiv thiaj li los pab tsis tau tus leej niam thiab tus me nyuam. Ib sij huam thaum ntawd cov nplaim taws twb los mus ces mus dhau lawv peb niam tub ntawd, thiaj li tau ua rau lawv tag lub neej txoj sia yam tu siab kawg nkaus. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, lub caij no yog lub caij uas nej yuav mus npaj qoob raws kwv loo, mus ua noj ua haus. Lub sij hawm thaum nej mus hlawv liaj hlawv teb thov nej paub muaj txoj kev kawm thiab, es nej tsis txhob coj tej me nyuam mus, rau qhov tias nej khiav dim los tshuav tus me nyuam. Thaum nej tig los mus pab tus me nyuam ces yuav pab tsis tau nej tus kheej lawm thiab. Mas yog ib qho xov xwm uas txaus tu siab thiab txaus ntshai kawg nkaus no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog hais tias leej niam thiab tus me nyuam tau tuag lawm es tshuav tus txiv nyob los yuav ua ntsuag txom txom nyem thiab yuav lwj lwj siab, es ib sij huam xwb nws mus pab es lawv txawm cia li tau tag lub neej txoj sia ua ib ke lawm mas kuj yog ib qho uas txaus tu siab kawg nkaus li. Vam thiab cia siab tias nej mloog zaj xov xwm no tag, nej muab khaws coj los ua ib txoj kev kawm thiab ib txoj kev qhia rau cov phooj ywg thiab cov niam txiv sawv daws kom mus hlawv liaj hlawv teb los yuav tsum ua zoo saib thiab yuav tsum xyuam xim, es tsis txhob coj tej me tub me nyuam me me es mus lawm na. Nyob tsam ces peb ho ntsib tej teeb meem thiab tej ua sim txheej tshwm sim zoo li no thiab. Es ua tsaug ntau ntau nej lub sij hawm uas nej tseem los koom thiab. Vam thiab cia siab tias peb Hmoob tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus rau tom ntej xwb.